usuke ungayazi uba yintoni lena ijikileyo ngoxa kuthiwa nitshatene. Athi into ebekade engakubuzi uba uhleli phi ubuya nini, phofu beyi-girlfriend ke ngoko. Hayi ngoku ngumfazi, hayi uxelela ngoba tata siyalala uphi, nantsi ibhedi enkangwabo elo xesha. Yatsho kowam ndandibone lalani ibhedi andimkanga nayo nantsi ecangkweni. Ndayiqoba ndimgqibile jini ndimke nebhedi kakade. Hayi ubuzwe noba uphi, uthi hayi ndilapha edutywa. Okay, kubala usuka edutywa ukuze engcobo. Uyazi usuka edutywa uze engcobo yi-hour okanye yi-30 minutes. Emva kwe-30 minutes kuyafowuna. Uphi kanti? Awunoqaphelwa vili, awunodibana nomhlobo endleleni uncokole, kufuneka ube uyiloo nto ke ijisana ezisteringi ejongana nexesha. Kodwa imandi ngathi ke kujola nekhaladi. Khaladi alizisokolisi lona, hayi. Khaladi kufuneka nje ixesha lakho lona, ungabi ngumntu ozawuba namaxesha. Uba uthe kuyabuya ngo-7, ujonge laa 7. Uba uthi uzawubuya ngo-11, ujonge laa 11 ikhaladi. Ayikho yonke le nto. Naxa uhamba uthatha ii-grapes ufake emlonyeni, fake ugqibuthi mxa. Uhambe umshiye apho. Xa ubuya uphinde uthi mxa. Hayi lidibene naloo nto loo nto. Hayi aba. Wowu! Uthi yeyi aba bethu xa seyigeza laa qhiya nje ibotshwe iyakhululeka, ungayi noba ikhululwe ngubani. Khululeke tu. Yabethwa nani? Yeyi sisengxakini.